Batasarlar, Türkmensarlar, Bişek, Kırım ve Gülyayla köylerimizde etkili olan sağanak ve dolu yağış sonucu maalesef tarım alanlarında çok büyük miktarda maddi zarar yaratmıştır. Yaklaşık 6.000 dekar buğday, arpa, ay çekirdeği, fasulye ve nohut ekili alanda hasar oluşmuştur. Bunun 2.000 dekarında sel sular ürünleri tamamen sürükleyip götürdü. %100 kayıp var. Telef olan küçükbaş ve büyükbaş hayvanlar var. Yozgat'ta zarar gören bu bölge acilen doğal afet bölgesi ilan edilerek afet fonu içerisine alınmalı ve sosyal devlet olarak vatandaşlarımızın zararı karşılanmalıdır. Bu köylerde çiftçilerimizin borçlarıyla ilgili düzenleme yapılmalı ve hibe desteğinde bulunmalıdır. Tekrar büyük geçmiş olsun diyor, saygılarımı sunuyorum.